Ustaz, kalu nok buat akikoh duo ekor kambing untuk anok laki, betul ko keno buat sekaliguh teruh? Tok buleh buat seko-seko? Buleh buat seko-seko, buat seko dulu. Kalu buat seko dapat pahalo aslu sunnoh dio panggil. Dapat doh pahalo sunnoh akikoh. Pah tu tamboh seko lagi, dapat pahalo akikoh duo. Kalu nok wak serentok pun buleh, nok wak seko-seko pun buleh. Cumo kalu kito wak seko doh dapat doh pahalo akikoh. Sekalipun tok dapat pahalo akikoh duo ekor, tu tak apolah. Tapi aslu sunnoh tu dapat doh. Dapat doh pahalo akikoh sahajo. Neh. Lagu tu.